Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün köpeği kurtar oynuyoruz. Dog rescue the door of the safe. Var diyor. Neyse. Köpeği nasıl kurtarıyoruz? Şöyle bir şey yok. Evet, köpeği kurtardık. Evet arkadaşlar, 12. levele kadar gelmiştim ben oyuna bakmak için. Stretch Legs'in 2. bölümünün gelmesini istiyorsunuz. Kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar yorumları açabilirsem yorumlara köpek adıyla ilgili bir şey yazan herkese kalp atacağım. Evet arkadaşlar. Böyle arkadaşlar sadece bir yıldız alalım. Minecraft istiyorsunuz arkadaşlar. Onu da yaparız. Sıkıntı yok. Hafta sonları çekmeye çalışıyorum. Evet, onun akıllılarım da bitiyor. Buranın şimdi ne oluyor? Asit. Şöyle bir şey yapalım. Şurayı kapatalım. Arkadaşlar bu arada bugün oynanan Beşiktaş'ın maç, Beşiktaşlılar Instagram'a gelsin. CRX Altre Cristiano Altre 07
Arkadaşlar oraya gelsinler Beşiktaşlar. Arkadaşlar bir de yarın oynanacak Galatasaray maçından sonra Fener kazandıysa Fenerliler, Galatasaray kazandıysa Galatasaraylılar da gelsin. Veya beraber ettiyse ikisi de gelsin. Galatasaray kaybettiyse ikisi de gelsin falan. Ben şu an beraber ediyorum. Bilmiyorum yani. Arkadaşlar ama arkadaşlar kurbağa aldık. Kurbağaya bak. Evet arkadaşlar 5 dakika olmuş. Az süredir oynuyoruz. Bayağı bir level ilerledik. Şimdi arkadaşlar oy. Kasım vücut düştü. Düşeceğiz gibi düşmez. Arkadaşlar bir de Special Force Grup 2 onu da atabilirim isterseniz. Şunun isteğinize bağlısınız. Evet arkadaşlar. Hadi 35'te bırakalım. Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bay bay.